Laengz zingh longx hnyouv duqv buangh yiem naaiv Iu-Mienh gueic jei gorn-baengx channel Zeuz Yunh Wuonh Jiem Fuqv. Maaih hnyouv gorngv taux mbuo Iu-Mienh gueic jei hnangv naaiv mbenc jiem-zingh nyei leiz-fingx eix-douh. Yiem mbuo nyei laangz zong sieqv, mienh sieqv dorn coqv hlo, nziaauc dorn, nziaauc dorn nduov dorngc maaih gu'nguaaz, yiem mbuo ga'sie naaiv zuqc mbenc jiem-zingh bun mbuo nyei laangh ziouv laangh gox goux sic yiem mbuo laangz. Hnoi gu'nguaaz, gu'nguaaz yiem sin mbuo jaa-ndaangc hiuv duqv gu'nguaaz faaux sin mi'aqv loh. Nor mbuo haih liuc leiz duqv haih maaih sieqv ninh haih maaih nyaanh fai sieqv nyei domh mienh maaih nyaanh, ninh mbuo haih cuotv duqv daaih, hiuv duqv gorngv gu'nguaaz faaux sin mi'aqv lorqc nor, mbuo jaa-ndaangc mingh mbenc dorn sieqv yungz duqv dorn yungz duqv sieqv. Mv gorngv daaih nduov, m'daaih mienh gorngv mv gaengh buatc hmien wuov dorn fai sieqv nor, mbenc buo norm zinh. Mbenc buo norm zinh naaiv caux yietc norm jai, yietc gorngc diuv. Se gorngv daaih nduov yiem sin nyei ziangh hoc mv gaengh mbenc mv gaengh hingh, ndau wuov nyei cuotv mbuo deix zinh nyaanh mv gaengh daaih liuz zuov ninh wuov yungz gu'nguaaz daaih, yungz cuotv daaih liuz nor buatc sieqv duqv nduov sieqv nor, buo norm zinh, yietc norm jai gorngc diuv. Se gorngv aengx yungz cuotv daaih, yungz cuotv daaih nor buatc duqv dorn, dorn caux sieqv naaic jaax-zinh mv fih hnangv. Dorn naaiv camv zuqc i norm zinh, benx biaa norm zinh. Yungz duqv sieqv buo norm zinh, mv gaengh yungz ziouc buo norm zinh hnangv. Naaiv ninh hnangv nor, ndau wuov nyei m'jangc dorn weic zuqc ninh yungz cuotv daaih mbuo naaiv ndau nyei buoz-hung dorn, jaax-zinh, jaax-zinh 100%, jaax-zinh 100%, mbuo buoz-hung dorn ninh caux ga'jaaix, jaaix camv i norm zinh. Yungz duqv dorn nor, ndau wuov nyei biaa norm zinh, weic zuqc camv hnangv naaic. Yungz duqv sieqv lorqc nor, buo norm zinh hnangv. Yietc gorngc diuv yietc norm jai, deix nor, haaix kang mv baac da'fih hnangv nyei, yietc gorngc diuv yietc norm jai. Hnoi dorh lungh beiv hnangv gorngv mbuo sieqv ninh aengx ganh mv mbienc maaih gorngv wuov m'deix i buo norm zinh fai biaa norm zinh naaic. Gorngv taux mbuo zinh ndaangc loz-hnoi nyei ziangh hoc naaic, gengh ga'naanh wuov deix gengh naanh haic nyei. Mv gorngv haaix nyungc liemh naaic, yietc i buo norm zinh naaic zungv mv maaih yiem mbuo buonv-sin. Gengh hnyangx-dong zoux duqv hnaangx nyanc, weih longx haic, lui-houx zungv mv maaih zuqv cuotv haaix maaih. Gorngv maaih nyaanh yiem mbuo sin lorqc nor, daaih zoux naanc aqc nyei, mv haih, nduov haih lorz duqv deix nyaanh. Se gorngv domh mienh haih tengx duqv sieqv, haih zorqv duqv cuotv lorqc nor, se daaih jaa-ndaangc mbenc mi'aqv. Nduov hnangv haaix se zaih mbenc nziouv yaac longx aqv, mbenc zaih longx nyei, mv baac wuov zaih nziouv nyei jauv-louc naaiv mbuo gorngv maaih leiz naaic mbuo zuqc ei leiz. Nzunc hnoi maaih leiz nyei, nzunc hnoi mbuo mv ei leiz, mbuo ki fux leiz mv fai? Yoc, mbuo mv zeiz ki fux leiz weic zuqc mbuo ganh jomc kouv ga'naanh nduov zorqv mv cuotv deix zinh nyaanh daaih mbenc. Deix biaa norm zinh, i buo norm zinh naaic, yietc norm jai gorngc diuv naaic. Nzunc hnoi gorngv yungz daaih nzunc hnoi mbuo yietc hnoi jiex hnoi, nzunc hnoi nyei fu'jueiv gunv zoux nyei gunv hlo deix aqv. Mv baac ziouc se nduov wuov nyei maiv haih wangc siangx, jangx kangv maaih zei benx naanc bun dauh fu'jueiv, dauh fu'jueiv dorn fu'jueiv sieqv naaic, ninh ganh maaih, ninh ganh ngaaix, ninh ganh maiv haih hlo cunv. Maaih deix laaic duqv nduov wuov nyei maaih wuov haaix nyungc nyei baengc zingh, mingh lorz ndie la'haaix bun nyanc yaac mv longx, nyanc liuz daaih buatc dongh wuov. Hnoi maaih deix naaic, ziouc mv nangc sienx gorngv mbuo nyei leiz-fingx naaiv zien fai mv zien. Maaih deix se maaih nyaanh nyei cuotv daaih mv baac la'buo yoc nyei gorngv nziex haih jiex duqv mingh nyei mbuo norm leiz-fingx, jiem-zingh leiz-fingx naaiv. Jiex duqv mingh hnoi jiex hnoi za'gengh hnoi yoc nyei an jienv wuov liuz maiv mbenc aqv. Hnoi mingh lorz ndie zorc, lorz mingh lorz mbuo nyei mienv mbouv, mbouv guaax. Mbouv yaac se haaix ndorm ninh mv cuotv, ninh daaih souv Cai taux gorngv laangz zong mbuo naaiv jiem-zingh nor ninh yaac cuotv daaih. Naaiv se maaih ninh jauv-louc hnangv naaic mingh. Nzunc hnoi norm jiem-zingh nyei leiz-fingx daaih eix douh naaiv hlo haic nyei bun mbuo Iu-Mienh, Iu-Mienh fingx naaiv. Nzunc hnoi mbuo maaih mv maaih se mbuo daaih oix zuqc kouv ndongc haaix se gengh mv maaih mbuo yaac tengx muoz-doic oix zuqc lorz daaih aqv. Mbenc liuz norm zinh nyei leiz-fingx eix douh naaiv mbenc liuz nor, fu'jueiv yaac liemh zeih hlo, fu'jueiv liemh zeih bieqc orv. Weic zuqc hnangv nor mbuo mingh mbenc bun laangh gox nyanc. Laangh gox naaic, nzunc hnoi caux jienv ninh goux sic yiem laangz zong, ninh zorqv ninh mbuo m'deix goux sic mienh caux jienv laangh ziouv naaic, laangh gox naaic, ninh mbuo zorqv yietc dauh tengx ndoh duih suiz, buang waac bun dauh fu'jueiv caux dauh maa naaic, dauh sieqv naaic. Buang waac gorngv fu'jueiv naaiv mv gaengh mbenc norm jiem-zingh leiz-fingx naaiv, leiz-fingx mv gaengh tong. Ih hnoi daaih mbenc bun ninh mbuo nyanc liuz naaiv, ninh buang waac, buang kuv waac bun nyei gorngv tengx dauh fu'jueiv heuc norm wuonh buang waac bun ninh gorngv fu'jueiv liemh zeih, ih hnoi mbenc liuz liemh zeih hlo liemh zeih hlang, bieqc orv hnyangx kuv, bueix duqv njormh nyei, mv maaih zei benx naanc, hoz hingv haih siepv hlo siepv hlang daaih, doqc sou zieqv nzaangc nyei, hoqc nzaangc diuc diuc duqv, hoqc jien duqv zoux. Ninh mbuo se daaih buang duqv kuv waac bun mbuo nyei fu'jueiv naaic. Nzunc hnoi daaih buatc aengx cekv nyei, yie nyei seix zaangc mv baac yie yaac goux jiez sic nyei, yie nyei maaih mienh daaih mbenc nyei camv nzunc nyei bun yie, yie zuqc daaih tengx ninh mbuo nyei gorngv heuc wuonh ndoh suiz, ndoh diuh suiz bun deix fu'jueiv naaic. Gorngv nyei buatc ninh mbuo gengh buatc aengx cekv nyei, buatc longx nyei. Nor, dongh naaic mbuo gorngv mbenc liuz zoux liuz nor ninh longx mi'aqv. Gorngv mv mbenc lorh nor, hnangv nor diqv dien jauv mv baac mbuo mangc mv buatc leiz zaangc hlo nyei, yiem mbuo mienh gueic jiex eix douh. Nzunc hnoi mbuo nyei norm leiz-fingx naaiv, mbuo norm gueic jiex leiz-fingx naaiv se longx nyei diuc, longx nyei jauv-louc naaic bun mbuo Iu-Mienh nyei gueic jiex, bun mbuo ganh Iu-Mienh fingx naaiv. Naaiv se norm leiz-fingx naaic tengx mbuo zaangv mbuo nyei gorngv siepv hlo nyei fu'jueiv, fu'jueiv gorngv wuov nyei sieqv dorn fu'jueiv, dorn fai sieqv, yiem laangz zong. Mv norm leiz-fingx naaiv tengx fu'jueiv zaangv mengh dauh, tengx fu'jueiv zaangv mengh dauh nyei, mv gaengh duqv dorng jaa ziouc oix zuqc zaangv jienv ninh mbuo mengh dauh, bun ninh mbuo mouz hnoi mouz zanc haaix dauh maaih kuv wuonc liuz duqv jaa dorng, duqv longc nqox fai duqv longc auv liuz naaic, se daaih longx hnyouv aqv. Dauh dauh maaih jaa dorng liuz naaic, dauh dauh longx hnyouv. Mv duqv jaa dorng ziouc naaic, norm leiz naaiv zuqc tengx goux jienv. Mouz mienh mv duqv waaic sin dorngc gu'nguaaz, nziaauc dorn, caqv-bouc, dorngc maaih gu'nguaaz daaih. Nzunc hnoi bun sieqv nyei wuov mengh dauh waaic, mengh dauh ndortv. Se hnangv mienh gorngv, mienh deic-bung dorn, mienh dorn gorngv nor, mv dauh sieqv ninh yaac gorngv wuov longx nyei sieqv, nzueic nyei sieqv, ziangh horngh nyei sieqv, mv baac mv gunv ninh maiv wuonc qiex, nduov nyei dorngc maaih gu'nguaaz liuz nor, mienh deic-bung dorn mienh gorngv naaic nduov nyei siec yiemh toi, toi gu'nguaaz mi'aqv, waaic sin mi'aqv oc. Waaic sin mi'aqv liuz nor, mengh dauh ninh mv hnangv wuov yietc laanh mienh aqv, ninh maaih gu'nguaaz mi'aqv. Liuz gorngv siec yiemh toi, toi gu'nguaaz, dorngc gu'nguaaz. Liuz nor, gorngv wuov nyei longc nqox dorng jaa jiex louc ziangh kangv aqc deix dien bun dauh sieqv naaic. Maaih deix youc daaih yietc dauh nqemh deix gorngv naaic, nduov maaih gu'nguaaz liuz, waaic sin mi'aqv liuz nor, hnoi jiex hnoi yaac gunv maaih dauh yaac maaih dauh aqv. Nzunc hnoi nyei liuz nor, dauh sieqv naaic benx sieqv gox mi'aqv. Duqv haih duqv dorng jaa mv baac za'gengh dongh wuov haih horpc hnyouv bun ninh nyei dorn nqox naaic ninh zoux naaic mv haih buangh duqv. Dongh weic zuqc hnangv nor se gorngv haih zaangv duqv buonv-sin longx, mv bun buonv-sin waaic, jienh ziangh horngh aengx nzueic. Naaiv maaih buangh zuqc dorn, dongh wuov meih buangh zuqc mienh yaac hnamv oix longc nzueic, oix longc ziangh horngh. Dorn mienh cuotv laangz lorz sieqv se dongh nor. Buangh zuqc nzunc baav meih mv gaengh dorngc guaax naaic, duqv jaa dorng nziouv, yaac duqv kuv nqox longc dongh meih buangh meih oix wuov. Liuz naaiv deix jauv-louc naaic hnangv naaic mingh. Gorngv nyei sieqv naaic, mbuo zoux yiem jienv laangz zong naaic mbuo se daaih zuqc longx-longx faix-faix fim-fim, zaangv longx mbuo buonv-sin nyei, cin-maanc mv duqv maaih gu'nguaaz dorngc gu'nguaaz, dorngc gu'nguaaz daaih hnangv naaic. Se gorngv hnangv wuov nyei mienh daaih dingc jienv ndo wuov nyei suiv-fienx aqv, gorngv ziangh mi'aqv, wuov nyungc nor maaih ziouv laengz mi'aqv. Naaiv nyungc yaac maaih gu'nguaaz nor yaac daaih ndo wuov nyei ging-borqc maiv zuqc mbuo mv deix leiz-fingx naaiv, weic zuqc ninh mv gaengh maaih mienh daaih maaih ziouv daaih laengz, maaih ziouv daaih gengh gorngv haih longc ninh dorng jaa, mv gaengh maaih joux waac, mv gaengh maaih zaanv zaamc maaih zaanv diuv ziouc gorngv, ov, ih hnoi yie mbuo maaih haaix dauh dauh daaih gorngv meih daaih zoux auv aqv. Mv gaengh maaih m'joux waac liuz nor, yiem mbietv laangz zong maaih dorngc maaih guaax se maaih hnangv nor oix zuqc mbenc jiem-zingh. Naaiv se gorngv mbuox mbuo domh nzoih Iu-Mienh fingx. Naaiv se mbuo mienh nyei guei-jei mv baac maaih leiz-fingx hlo nyei diuc jauv naaiv. Jiex mingh aengx gorngv taux mbenc jiem-zingh nyei jauv aqv mbuox naaic. Jiex mingh aqv, mbuo gorngv tipv taux naaiv da'nyeic diuc, yiem mbuo laangh gox laangh ziouv, yiem laangz zong gunv sic naaic, mbuo ninh gunv mbuo nyei baeqc fingx yiem laangz. Hnoi mbuo yiem laangz nyei baeqc fingx naaic, hnyangx-dong gorngv faaux lomc njiec ndoqv, faaux lomc haih zorqv duqv orv, maaih wuonh qiex haih zorqv duqv orv nyei, orv nyei maaih biei jieqv ba'zaux hlo nyei orv hnangv, liuz beiv hnangv jung, njaih nyei, hieh dungz, fai jiepv, nda'maauh. Mv deix naaic maaih biei jieqv ba'zaux nyei ga'naaiv hlo nyei naaic, mbuo buonv duqv zorqv duqv daaih naaic, mbuo zuqc biux norm zuih, jung nyei zuih fai njaih nyei zuih fai dungz, hieh dungz nyei zuih fai jiepv nyei zuih fai nda'maauh nyei zuih, oix zuqc nduov wuov nyei bun norm zuih. Hnoi bun biux norm nyei gorngv naaic mbuo nyei guei-jei leiz-fingx, mbuo mv daaih maanc mbuo nyei laangh ziouv, mv daaih maanc mbuo laangh gox yiem laangz zong, maaih zei benx naanc ni, maaih haaix nyungc ni, ba'ziouv baeqc fingx naaic ninh haaix dauh hnamv tong, maaih haaix nyungc nyei kuonx kouv kuonx hoic, maaih baengc zingh haaix nyungc se nduov wuov laangh ziouv naaic ninh oix zuqc tengx goux tengx mangc. Haaix dauh duqv orv duqv haaix nyungc naaic se nyei mv duqv la'kuqv laangh ziouv, oix zuqc biux norm zuih bun laangh ziouv. Laangh ziouv duqv norm zuih, mbuo nyei orv bun zuih naaic aqv. Nyanc liuz ninh aengx buang waac gorngv, O, bun meih yiem naaiv mingh, mingh buonv duqv gauh hlo. Bun meih buonv duqv hieh ngongh fai buonv duqv zaangx fai haaix nyungc ga'naaiv gauh hlo aqv. Nzunc hnoi yaac gengh laangh ziouv buang liuz naaic aengx cekv nyei, meih gengh faaux lomc maac nor daaih lauh mv lauh, lauh mv lauh duqv lorqc. Naaic hnangv nor, naaic se gorngv longx nyei jauv, longx nyei jauv-louc bun mbuo Iu-Mienh. Maaih deix gorngv gox mv baan, dauh dauh se duqv hiuv mi'aqv. Gorngv taux lunx nyei mv baan nyei, 10 zaangv 30 nyei njiec ga'ndiev lorz coqv cuotv seix nyei mv buoqv naaiv mv gaengh nziex. Maaih deix se gorngv hiuv, maaih deix nziex mv gaengh hiuv. Yiem zuqc zuqc dorngx, laangz zong maaih mienh nduov duqv buatc jiex deix naaiv nduov hiuv mi'aqv, mv duqv buatc jiex hnangv. Daaih naaiv Meiv Guoqv fai Faac Guoqv fai nduov wuov nyei Canada deic-bung fai dieh norm deic-bung bun nzaanx daaih nor, mv buoqv naaiv mv gaengh hiuv deix jauv. Gorngv hnangv yiem mbuo, yiem njiec mbuo nyei cuotv seix deic-bung, Zong Guoqv fai Vietnam deic-bung fai Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, mv buoqv nor, nziex haih hiuv. Mv buoqv nyei jauv naaiv yaac nduov wuov jorc maaih deix mbuo nyei Iu-Mienh nyei guei-jei nyei leiz-fingx. Gorngv yietc nyungc gorngv deix an jienv naaiv bun mbuo domh nzoih Iu-Mienh fingx, domh nzoih duqv hiuv duqv haiz. Nduov wuov haaix dauh duqv buatc liuz yie ih hnoi gorngv nyei jauv, mbenc jiem-zingh nyei eix leiz caux haaix dauh lorz duqv orv yiem laangz zong nyei, gorngv wuov mv la'kuqv mbuo laangh gox nyei dauh mv deix leiz-fingx eix douh naaiv, se haaix dauh hiuv buatc yie gorngv mv nzoih se tov mbuo nyei mbuo domh nzoih Iu-Mienh fingx tengx tim nzoih. Nduov gorngv taux tov mbuo yietc zoih yietc zungv Iu-Mienh fingx tim taux. Gorngv zoqc mbuo tov tim camv. Gorngv benx longc tov guangc nqoi. Liuz zoix mangc yiem wuov nyei deix 14 ginc, yie naaiv mingh bieqc 14 ginc aqv, naaiv 13 ginc nyei jauv-louc, laengz zingh longx hnyouv duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh nyei guei-jei gorn-baengx. Laengz zingh.